Family ala ma sabo kaina aw magaja na ku sabo ya udu kishike magajana marawa magaja halal mu abinari kwa ngurwalo gona ditia belodi kwa burdi bela la ga tsiba mo ka raisa le tshela jagage ya magage shu re ale go ga re berle go gishela ngaka makweng ga gonne go pheta mmere go mo botsi o re o bona go fa bana nna ka ga ke le tata go makweng ke rumilwe ke morwa makweng gore ke gopele ba meloko ba ga bo magolo ba tle ba rete bana o mote re thoma ka o mogolo go fihla ka wa mafelelo first born ke man last born ke man first born ko wena ke ba ga mang wena o wa ga mang
Bagamanaka le a khopela go tla go reta magolo mo tukola re tate phakane ai di tlo hlakela ai wele Yaureta mwanaka ujile mata wana kipokele mamiloni kia pitikosi ute ya kusisamo wanaka kilukuru hile ibilo kisile kufelio yalewe uha Eto mamiloni ya pitikosi rna Murekue, kau kamu pula jamu, dia mureku, aku tak ada apa ni, mureku, awak apa terjadi? Ke motho wa bo ke re moshitwa. Ba re ga
tlou ya morago e madileng ya go latela ba ga mang kaune tabele ba ga kakana banna kaune tabele banna wele Zamani. Kana ko mo re kana re retisha batho mara re sia ba di ba ga makweng ka ntle ba ga makweng ba kae ba tseba sereto ba tle ba le boge ge nga ka makweng na gonne go tshedisha bana ba mo kae go ba ba mo go loka ya o ke mangulu ha di etsa mamogolo
ke batho ba bole kwa metse la Rakgwadi a re Rakgwadi o ka kamang ka bogoši matlale a tloga a ipeile mo go mabeo a ipeile mo lakutlwantse la go dula kgoši a re o ka kamang le ga tloga a kgotha mago ka tlou a bile a kgotha le makobo a bakgatla le bantwane a iphetola mphakana kua merapaneng ya Thabamijako a re ke makodikodi a ga bonta a Makwedi ke motho wa bonta ka ile le Mmamatsei le Mosoneng a Rakgwadi wa tlile nna sibeletsa Matebele godimo ga Mmabuure a re ke motho wa bonta ka ile le Mmamatsei nka se sa etela Matebeleng ka mašhako mogata kgoši o etse a lla mmatho o uletse a ke a mokgoba ke motho a bone kgalakela bo Makodi Mogoshadi a re tšhou ke remile se ka kgorong ya banna ka gakwa magakwa ka šitwa ke kgwakgwa maribollansa wele bana tekelela nkoko banna makwe modile ntse o botse mo batho ba apere matitana fela go bolela ka rrago batho ba ya ba reta tata go le nakwa le beredi ake tate mogolo wa lena kena ke Tšhabatla Malema ya mešidi ya meroba ya Marakatšhingwane ke mokgaladi wa motsuo ya Marakatšhingwane ya batho re a lelekwa ke ba ga Mogolle le ba ga Thekwane Shilo ba kgorwa metlae jagana kgalake seitlhokedi ka molamo wa lepara tamao ya kae ya ka mogagešo mogolo ya go botsa malome Sethele gore a fa o a lekwa la borwa ga leduma le kgantsika motho a ka ompiagatše letsogo nna ka mo pateletša le seatla phiriši ya masogwa le ka se dule fase bo magolo ba reta tata go lena banna a iya banna ba thelang koko matsogo ba koko ke go etela go na le buka ye nngwe ke ya e ngwala ya direto tša difane tša go fapana ka mokana ga tsona ke lemogile gore baswa ba ga borena kudu ke dikgadi mara ga di tsebe direto jale ke tsamaya ke etela bakgekolo ka mokana ga bona ke ngwala direto tša difane tša go fapana ge motho a nyaka sereto sa gabo o tla reka buka kry-a sereto sa gabo gore ge ba re ke kgadi ke malome ka ya tsebe gore wa go reta a reng a se ka no re wele ke thaba baditi mo gommo ba tlabe ba se gone ekwa ya babedi ba ga Mogoshadi a Mokolo ba bophatlherang pele ka Phiri motho mmotlana wa go lesa go fana le bokgotla le sa go tlakanya meloko pele momitsi ya roba e robile mo mmaile motho mmotla banna re lebogile koko ke tlo go etela nampile ke ya go bolela le wena ke ya go ngwala tše ntšhi kudu mo go wena yana ke lebogile kudu mangaka a re kgalemeng bana ge ile nako ile bana ba ka le jile nyoko le kgono le bile nto botse le sekatala e senya ka mekgwa le berekile mmereko mo botse kudu le sekatala senya mmereko wa lena ka mekgwa le seke la dumela go fetoga dumelang go ba ka mokgobelele ka gona ka nako le sa le mathwasane ka gore le sa le mathwasane le no ba le tshetše noka e nnyane ye kgolo e sa le gona jale bana ba ka nna se ke se kgopelang go lena se taola go lena ke kgone go tekgantšha ka leina ke
go sheng re saya se amanang le mmereko wa badimo ga se bela dumelela go ba le balekani ba lena le sa le ka gare ga thwaso fetša mmereko wa badimo ba lena gomme le tlo re ge le fedisero o beileng ke borakgolo o re ka se kgoneng go ka o tshela ka lebaka la mabaka a rileng le nkwela ke nna ke le lebogiša kudu gore le ka tloga le bereka ka maatla go feta ka mokgwa le be le bereka meloko le metswalle gabe le naši ba tlile go le thekga bana bešo ke kgopela gore le sekebe labe ba disappoint ke lebogile kudu mangaka tla llayeng nna ena ke napile ke tswele ngaka makweng mo a leng gona ke mo lebogiša kudu ka kgonne go thuša bana ba bagešo le bona ba kgona go swana le ba bangwe bana mmagolo thekgo le fa makweng le a mangaka le bafa ke leboga kudu soma šwena a tlo kgole gona mo keremo ya leboga pro a ke le dumediše setšhaba sa keremo le bo magolo le mangaka ka moka ba bolelang mo ke ngaka mabogane go tloga gona mo lefatsheng la keremo kua no stand ke bola ke nama mmutla ka kua nna ke a le lebogiša bo magolo a ke na mantši aka ge le gore be le tšeditše ngaka yaka ka mokgwa le tlhaloseditšeng ka gona gona re ke gata mo a gatileng ke no re ke laka leo mogwere a ke le wena ke a go lebogiša sello makweng ke wena sello ke nna krak a re šiane thata ka maina gora re lla ka mokago a ke le botšeng ke a le lebogiša ke a go a feta selo le sa le bomagolo a le dingaka ke nyako gore ke kena mola ke kgotse mo a dikitulo ke tlo go botša gore o makweng na wankwanang sa le magolo gona ka mokgo bone ya ebile o di ya go feta ke lebogile nna a selaola go ratharata gona se go lokile ke mapulane a ke dumediše setšhaba ka moka sa mo keremo ke dumediše bo magolo ka moka ke dumediše le bo magolo ba jile nyoko ke dumediše le wena prof ka moo ke dumediše le mao prof ka kua mamreng bo magolo nna ke a le lebogiša mo tseleng e le tshwereng ye ke setete sa mathomo se enane gore a ra le dingaka ka mokgola ba boletšeng enane ile a re tšeela mantšu mara ke le botša nnete ge le ka sepela ka tsela ela ba e boletšeng enane le tlilo bona wa le bona leetse leo go ka le tšea wa le nokela wave enane go rela gore wa kwa molao wa baba goba wa kwa molao wa ka moga makweng o ka se thwase ka leetse goba wa ja nyoko ka leetse wa bua batla wa tsentšha wiki godimo ga leetse la badimo go rela re tla bo dirile phosong o kgolo gampe nna ke a le lebogiša bo magolo tshwarang ka yona tsela eo o le boditše mabogwane gore ka mo modulasetulo ke makweng go ra re to re ge re itle ka mo ra se gore ngaka ke mang lethasane ke mang there's a different between ngaka le lethasane go ra re le sa le mathasane go ra re ge re tsena ka mo santse re bone gore ngaka ke mang lethasane ke mang ke a le lebogiša bo magolo le ba gabo lena ge le swarišane le makweng go swarišana go thoma mathomo goba go fitlha le ikono le ke a le leboga le wena makweng ke a go leboga monna gešolo le mamogolo go tshwarišana tsela e le tshwereng ke re le šale le ditlhokometse bo magolo ke a le leboga le ga ke thomeng ka go leboga ke dumediše ba ka difokeng ke dumediše magoši baporofeta mangaka bana ba rena ba ba tloleng mo bošego ka moka ba ia le yona fase ke dumediše ba ga makweng professor ke a go leboga gadibo ke a go leboga setšhaba se ka moka ke leboge kudu-kudu bana ba meropa banna ba le ba re leletša meropa ke banna bao bo gore re tethegile ka bona re a le leboga go se robale ga lena le seke la re latlha ke leboge mathasana ka moka bo magolo bana ba ka le jile nyoko go ja nyoko le sa ya go epa ditlhare
thuto ya dihlare ke telele ge le re bona re le mo le rena re sala gare ga thuto ya dihlare le thekga leme ga le ne bjala le koloma ka ntlong ya ba lena le hlompha ka moka family ya ga Makweng ka mokgobe le hlomphang ka gona a senke ba le bolaiša tlala a senke re seka melato a lena go fihla ga letšatši la lekgono seo be le seswereng o ntšhang batswadi ba lena gore re sa iswere go fihlelela ebile le goroga ka lapeng ka merola lena ya badimo ga le tlaleye go batswadi ba lena ga batle ka mogare ga lapa la ga Makweng ba tla ba kgopela gore a boa le gona bana ba ba feditše wa e nako tše ka moka e be ba sa le kgopelele sa le mathasana fetšang thaso ya lena bana ba ka go fihlelela le goroga ka merolo a lena badimo ke a le lebogiša ke a mo lebogiša ngaka Makweng gare ga dipula gare ga magadima o bo gore bhala le thekgile ke leboga thata nna ke a leboga ke a katakata ke boela morago motolisi le ena ra mo leboga monna rena wa senamela sa ka mehla le matšatši a se ka re ngalela mo re teachang le mo re tsogang a be le rena re a leboga ya bagešo a ke leboge ga bakgalaba ba bagešo ba feditše ke kgopela ngaka Makweng a tle le mokgekolo wa gage ba tle ba kgone go golaya mokgekolo o kae Makweng office batamela What? le tlo bona office ya Makweng le kgolo a batla ba lae bana re ka dia phoso ge re ka se laiše office mola e le kgale a tlhokometše bana ba jale e tla ba bošaedi bo bogolo batswadi bana bake ke ba lena ge le tlo bo bona ba re re nyakotla gae la se emele go ba gorosa le tlo tetlhegiša ka batho ka re ke ba yang go fitlha ba ditire kua gae ba tlabe ba dira dilo tše di seng tša maleba ka lebaka la re ba tlabe ba se ba feta so ke kgopela gore bana ba le ba tlogele batho ba se ba fete ba gorogeng gae puso ba goroše merwalo ka nako ka lebaka la gore bona ke a tseba gore ke tseba maaka letshwasaneng le maaka go fitlha kae ka re gonjela ke ba bana ba jile nyoko ba bangwe ba tlo le botsa re bana ba šetše ba nnoši mare motho o kgonne go thwasa ngwaga ka moka bana ba gae ba mošalela le bana gorošang bana ba ka merwalo ya bona ntane le lena le kgone go imologa ge ngwana a se ya goroga family ga e imologa gobane modimo a swere ngwanong o sepela tlaiša family ela ka mokana ga yona so ka kgopelo ke kgopela gore bana ba le ba tlogele ba thwase ba fetse ba ba goroga mmago Makweng otlakeno o tlo lae bana ba gagošia ngaka Makweng la ya ge ebile o tlo mofa ka bone ya tla nnete Makweng Dumelang tšhaba ka moka sa kerena ke wa bolelang ke fortunate wa bolelang itoko moteti ke gonne di tlo lelaya ka mo ngaka ke teng a ke loko ko ba re o monna eme ka maoto a beepetse ka maoto a senkela mpona ke kwatile mara ba le go tlonyiwa ele ke re ditlhare di epiweng ka mola ntomeng ka mola ao wa go a šokiša boroko bo ka se re thuše ka selo gore bala ka mola fase ga motlhare ka mola o tsong kry-a lebeletse gore balwa ka ko ka moreng ka ko le theleditse ditaba tša rena mo ka moletse o thata ka mo a letlela rena re tlo ya gae
Ikuwa ga ikuru kopela wa le tshare ngago. Aha, mekela buga. Aku dumerisha mbato kamuka. Wadu merisha nginga kama kwe. Rata go leboga mangaka bo magolo le setšhaba ka moka batho ba ka mogae godimo ga go thušana le nna gore ke diše bo magolo ba nyoko jale kere ke a leboga thata bo magolo le pet company ka mo ke nna ke le 220 o ke nna boya lefase tlare sa madi ke nna ke le 1 ra kwana molao wa ka ga o tšhentšhe molwetši o sa tlemiwa ka ketana akere a ka re tšhabe molwetši ebile ke leboga le mantšhidi a kgone go itia kati mo mamogolo a ntheta monna mantšhidi ke a leboga ketane e tlo bapalela go lenago go magolo ge motho a ke le nyoko o roba melao ebile o ka se motšhile akere jale ga a roba melao a se ka ka e robela mo go nna wo a yang gae o ya gae sa ruri ga ke nyake le tshwasane la hamba boa o tlo re loiša o tlo tšea taba tša kua di diša mo a tšea tša mo a diša ku akere ene ke na le bothata ke ba bana ba ka ba ba jeleng nyoko ba leng gae le ba ba gorogileng akere ga ba ye košeng ke ngwana ka o motetete a yang košeng ke fankana ngwana ka ke re swara ka ona mokgong ga le nkgatlhento e le dirang lenkwa le batho ba mafelelo ba ke ba dišang yoko ka mogae ka morago ga lena ke na le leswasane le lewane nka se leganetse go ya gae mabaka ke a mantši mara a ba gona ka morago ga nyoko mara tseba gore go ka ya gae le mohlang o goroga o ka se alafe motho yankwa ke lebo Pet company. Yeah, ngwana walla. Tšeo pele. Koko ngwana walla. O tseba go pele. Ola